үтүү санаалаах буолуу жоңго сергяга ис сүрэхтен үтүүнү оңуру макталлаах суол үтүү күнүнэн үчүгэйэн бу серге биирини көрөгөт эгининин бирге боло келдим мин ыгаатчы Индира күндүк өрөөчүлөрбүт бүгүн суолга сырактаах буолууну каачыы туһунан кепсетиэхпит анан каз бирдик ийэха олус тухалаах бири буолу бэгининин бирге боларгытыгар баягы тыйытыыларгытын 4-2 39 97 деген нөмерге эриэн бериң ысымы сонюлаахпын кыйылаах индустрия спец одежда магазинынан 1000 холковайдаах сертификаталар ыйытым манныг япак муниципальный унитарный тарилте кас сыллаахка тарилибитей сөптөөк куруюм 5535 нөмерге жизинден сурен баран ытың айын солугар сыряктаяктык сылжыын сол бара булатын билим бу каз бирди соппар эбэхинехе огого карар дагыттан сол бара булатын төрөппүт каяндагыны үйрөтиэктак бардын сихили быхарыктак бүгүнгү бириген ылжыттарбын кытта көрсөбүт окурдук биэки ылжытты келилер гибдд дпс туспа батальонун пропагандага инспектора анна жыгусова онна общественник саха республикатын автосколаларын ассоциациятын онна россия ыччатын союзун кыттыылаган татьяна кычкина үтүү күнүнен үтүү күнүнен бүгүнгү бириге ылжытты келдигик эка сетуритистиң арды болуктун онуттан бастан аннаттан ыйыттан ыйытам этем бу билген саска то каникуллар чугахатылар дием онуттан бу оскола оголоро сырактаяктык ылжалларыгар туох эле ыдылла жири тон каникул эптин курдук каникул келер чугахата усенен мантан халыкмарам то что тух каз бирди гибдд инспектора осколорга ыжар корот осколота болгон деревня осколота болгон ол сылжан ыяы холбор именно каникул эре агалныдаинден болбакка ыяы кине сылжар уна оголорго сол бралытын үйрөтөр чолан оголор соолу хайдах туруктаактыр ийдин холбор күн караңа өттүгер бублин отору туман кели упсына кии уже эрде хараңарар болла ол уна оты тейтер элементтери таңыстыргар сумкаларгар тутумдар диен сүбө ама бериллер уна ото упсенан сол кыртыылаактырын эбехнестирин тухнан эбехнестерин тухнан кепсиллер уна сол баралатын үйрөтөлөр себеп антан татьяна бу хотурутаага тен санкт петербургга олус тухалаах конгресска баран келбеккенди бу тухунан сырда тере бихи чүрбалта чыгылаттан Хурба агыс чыгылаалы үс күн конгресс болла международный конгресс безопасности дорожного движения ден ол онна хурбе без дойдуттан келеннер икки тыгынчаттан такса кереңе кихи келен кыттыныбыт уанна бу биһиги солбутор хайдах херекте хайдах биһиги үшүгедик сылжарбытын курдук ачии такыбатын тухунан кепсеттибит атын дойдулар биһи камешүбат кепсетилер бэйлерин бэйлерин үлелерин хайдах кинилер сетиспиттерин хайдах солга солбут тургочой болоргар доктарын опыттарын үлестинилер олус тухалаах болла диханыбыт уанна мантан сеттерен биһиги эмие сахабыт сиригер гражданское общество кыттыын наада диханыбын онтон үлебит салханан бары онтон сака хериттен опсет хэлбак болон барахаттыгыди сака хериттен автоледиге икки кихи кыттыбыта уанна гибддтан эмие икки кихи уанна мен общественник баралжыт Ага. Онтон өсө туох тенисти битимди. Бу соппар туох жакка эби. Боско сол бара булатын жоңго үйрөтөр. Акция барду туох тенисти. Ага. Беги автошколалар хубогуктар бу күн илен сагалан кихи мана сахабыт сирин олоктоого келен бихигагай боско үйрөнен сөпкини онун автошколага келен теперь ай кихе алтаттан бу ванна бу акцияга кыттар автошколаларга сол бара булатын боско үйрөнен сөп ол эбетер уже үлели хиджер соппар бэйдин билиитин кеңетиен сөп чиңетиен хөп билбет ого келиен хөп эбээ келиен хөп опсанан каз бирди кихи бу солбут бара була солбут туругар кыхаллыктаах диханыбын очогон эле биһиги оголорбут карыскалла хыжыактара туктаганы улахан ачейи болууга диханыбын онтон аанна хиги бу жукускай коракка бар автоосколалар кытта төхөөл эле ади тон бастон туран биһи контролубут автошколалары уна булаганан ол таханан арахына итерехин уна акция ыытаммыт холбор тиен курсанттарга да тиен сол баралытын тухунан эме кепсиибит эрдеттен уже холбор сол быхнаныгар түбэхен бербет тухугар кинер бэлери уже хайдах тух тихаби хайдах этке
жақтақтырын. Үксе практически өтінен жәдеқті. Антон бірген бігей оғыларға ұлаққан болғамтан ұрабытшын, оғылар бігеге бұ енеке кескелбіп болар. Бігей қаманына бұ саққа хергер дағаны жүгіскай көрекка дағаны кәнеке кәмге дөл бақ бұ оғы күттілақ бұғылан тағыстай? Сыл сағалынайғыттан республика, Сақсерин республикінің үрдінен оғы күттілақ опсай сүйс 16 бұғылан болы. Ол түймегер алтта оғы құмайы құйын сұрымыз олына, оны сүйс 16 соға арахнай әчейін олылар. Ата маны сәретеге үсі күштәк атын маны саңа тоға бүт үлелер тәрілен әрелерді, асколаларға еген, оғы ұяныларға әреген? Атам білін ұжы ұрыққы күрді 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 масына ағая қаты, ұлыса ағая таблин, сылтын сылайы күрапыт ұлата негер, олген ұлысылары әлбе негер, темір көлі сұрақыларға ұлықтаны екелей үстіу бар болар. Олген болағынан оғылыр сол бірабылатыр өрінінлерден, қыралырдан өрінінлерден тұбастыдан тұр әңбір түріптір ұрылыра ұныр күйісті ақпылар болады. Ол кәнеттен осқолалар, оны бігес бі түріптір күтті берге өлелесіхен, өрек қығыларын күтті берге өлелесіхен арағынай ақсы өне дәрейхінің дәліп. Аға, бұ қарысқа көстірінен әлбәсірге әлжібі күппітті Әйеқа білім солғы ғылжар, сол күтітінан аған әрген ұнақтар, сылғылар әрген бар болалар де. Ол онында мен акция білдер еқпітін бағыра бұттеу кетті. Өте тұғына кәпсі әресі келі. Атын мен бәйім әме түғеріттен түрттәк боламын ұнақтар бұтын, сөйгілер бітін, әте солғы бұғылаңы бұл жаналардың отой күске долғы қолба құқтарын күтті қолбан, акция тәрияры бұ үлелі әл жабыт. Оны ол күрдік бігеге ғылғылар бұтығар, оның ұнақтар бұтығар, тұрасаға жүгіз олық, тұқтыр бөйелектерге қолба құн, кәпсетен, үлелі ұтық бұтын бағар ауыт, оны ғылғыға, оны ұнақтарға білі бұлыргылы күрдік құлға ақтарғар ұтарға елек бүтін бағар ауыд. Ұтарға ұрыт нөмірді ұтарға бар болады жүрде, білігін бігеге ол ұтарға ұндығар, света атыражателіне ұтарға елек бүтіне елек ұтыруғар туғары ұстройства, ұты түттірі атарар ұстройства, оңығы келек бүтіне ұлғылар, ұнақтар, солғы көстіктері тәйіппетті. Ұлыған мастаналағы жандар үспейден тұқтаға бақ олар. Бұ түйірін ұлықта ұқтыр орды, ұлыған әчейі болар, сөйтәрі болар, ғылы сөйігін түтірді қана әлбәқ тұқ болар болады. Антон, бұ бігеқа кім аңына түй сірігер, онына бұ қуарат ұслоу бетігер, өлі қайда қытылдары, аңнара орион ұлыстарға еген бұл сол бұра болатығар? Ұлыстарға ме кебділе хиттірі балылар, әделлар. Оны ұланан хембер қуарат ұсқолыта болуын, дәребіне ұсқолыта болуын, кебділе хиттірі хембер ұсқолымына хыджалар, оны оғылырға сол бұра болатын тұғынан ұрук ұйдалар. Антон, білең бігеқа таксистар ұлыс әлбәқтерде, атын қаз бейді масыналағы үккөлелің кейі барыда таксилыр, жа оны балары арай тұтылуынның сәп, қолыбыра бір масына, соппар жоны тейін іспет тұтылылар, оны дөкеміне қоқ ұтчағына қайдық болары? Жоны тейір дөкеміне қоқ болағына? Жоны тейір анал лицензияты қоқ болағынан, кене адығыр Россия административный кодексынан административный протокол долар олар, оны ол протокол мервой сука ұтылынылар. Ұтылылар, оны мервой суд ұжы бұғарар дөхеға бұтығыне қолыбыр ұстыраптығы надады. Атон, білеген бігі қастың күрдік арас аяниттар барды бағаларды. Олары көрдіқті немен қанны әрейбіне, әрейбіне ұндыптың? Бігі қабыланың күн айы ұныр кәлбәқ кеге әрейер. Инек әрейінлер бігі қа ұныры ұлыққан көмей оңыр олар. Тоғыден әрейінлер қолбұр итерік тұрқтақ сопар айының сылджар. Оны бұ ұлысаттан ол ұлыса екі бар дейіндені әрейдіқтерінен патруллер тиен қолбұр сопары бір-беркәлейлер. Оны білетәне тақпынен ұлыққан аңара әте әрейін жон әппет сопардыра жыңнақты итерік тұрқтақ бұл бігеға жүгірінің тәс час бұдар әрейенлер ұлған көмен оралылар. Аны қанық немерге әрейелер етші ғана? Сүйсүрбе әтті, түрдің үз,
Алтон тоғыз хеттуын үш нөметтер керелер, әветер 0-2 нөмерге. Сәп. Отат Татьяна, әге әменді кейін көрдік құтын әрі әтші кетті? Мен әрі әтшім. Дәға әрі бүтім. Да, шығар барын сетақпына, Багурусқи тұраққа мантан барығы 2 паласалаға әті, онны 2 масыналар тоқту берділер, пеші қотқа. Пеші қот барын ерін көріндер 2-ен тоқту барылар, кәнелеттен айыннан ер масына, түрген байдық айыннан ер үшпейден тоқтау бұты, көрбеті дағыны бұғылаға, мескетші масыналар тоқтау бұтырын көрін, істерешіне паласаға ойдан тағыста, ол кейі неге жағарам берді, онның әлері дұрды. Оны тұта, мен бұл сол Мен бәйім сопар боларым бұғытынан, темір көлелік, наға үчігей қанны бағар талбықынан барағын, ол ең бұл бігі сол бұд күрік, сырды, көк, оттақ, ұсымнағы сайын болуын бағарабын, ол ең жонларғы бәйіғіт, Бастан бәйгәтеттен сағылығы қанады дейінді бұн. Масына бұттың көріне әлжан, оғылар бұтың жүгіз жамұтың әретен, кәпсен, сайдан өрінен иек бітін ада. Сәп, оныттан туақ аңна? Тон күхімі чүгіғаты, сол білін қалтыран. Ол ғим бұла бастан дұрын төріппіттерге, онына сопардарға Әтекпен бағарымын тоғыден бір оғы күттілағы сол бұғыланнара үксін ұлған жон бұрыдарыттан болар. Түріптерге, бейе түріптер қадақ өретелер оғыларын пешеходның переходынан тұра, онына светофор көңілі отығар әрегенде. Онтан тұла өттігін көр, масынлар тоқтауыптырын кәніне бейді, әветір боланы қолғыр білін, ұлысылар бұт, солар бұт ұжы кеңдер, түйет баласалақ солға оғы түйетті үңен көріқтақ. Бұтымызда аныскі баласаннан айынан әр соп бар, оғыны өден көрімен сеп, онына оға масына керен берін сеп, оғын түріптер етіне бейхет қаяндағыны өреттіндерден. Оны то сопырдарға бачча қалтыран кемге, күтіла соқ оскорастырын тұтыстынлар дейінуна, жон анал солы тұрур меселерге чүгі ханиын бұтарын бердіндер, чолан оғылар өренер күхаларын декке, осколар декке, жон әлбәқ мұстыр хергер. Оскорыз қағам бағар бастығы оролы өнер. Бұданың бірін әр бұла оғы сүйрен тағыстағынан дағыны ұзбейден тоқтыр күндік. Сәп. Ача, Татьянаға, Аннаға бүгінгі күнге кәлін бұл берегі күттіңіл бұққытығар, сөктіқ, сүбелері, малары берпікеттігер әйеқі мақтанабын. Оныттан әйге олық құтығар бұланнабыт бұланғыт олыққы кейбден, оны үләғатығар үрдіктен үрдік сетейлері бағарабын. Күнді көрәтшілер біт, білігін қылғас рекламынай тоқта бұл, ол кеніне қаяндағаны көрсіоқ біт, бегеннен бергі болым. Өсеті көлі түйкен болуқтың үшігейін бұл серге беріне көріғыт, білігін ұйытыбын, қатылыбын, ол құрды қысымы сауынюға күттің. Етімден маңнық епақ муниципалай унитарны әтерілді қасылаққа өске әбітей. Сөпті құруын бермітін үйдің әхеге 55-30 үстен нөмірге жезінден сұрыян баран. Күйілақ индустрия спес әдежді мағығынтын бір түхіншалық көбайдақ сертификат тұтуаған. Сөттін білген өсі үйлжеттарбын күтті білгеннер әббен, ол күрдік бияқан кәлділер, МОП ЕПК муниципалай унитарны тәлілті сүрін инженері Владимир Калескин, онына МОП ЕПК муниципалай унитарны тәлілті соппара Игор Аргунов, жәрдіғыр. Бұ үміт үті өкінен еқат естің ағарды болуқтын, жәрі МОП ЕПК тәлілті өлігеттері меқа кәлін олар олар, жабастан бұл Тан ЕПАК сүрін сыйлы задачта именно перевозка пассажиров перегород өттінен онына қорды егер келер. Бұл бұғылға өсе әбілініне детскі автобустар келдер бейіқі. Бұл офсайының перегородқа әтті маршрут келер. Ол тағының өсе бұл 2 экспресс маршрутыме әпті бейді. Детскай автобустар кеннері, әме күні әйе 15 түйіл бөлі маршрута қар, кеннер школаттан школаға келер, құрық задачылары тұттан еміне қатас өттіттен оны қорық кеткелер әйін әме бар. Бігі тәліте өтегер 300 отут өлігет бар, ол егер
100 бион хетте хоппар болар автобус хоппардыра. Онна агогон агогон кондуктордар. Плюс ол таанын ремонтный база деген бар. Ол мүхит бөйөт сесерде. Сеп. Антон Игорь эн соппар боларын бытынан же соппар кайдак болуктагы. Мен өлем 2 смена арасыр, бастыгы смена дейін, 2 смена дейін. Мен мұқылабыра бастыгы смена лейвін напарник тақпын. Оны напарникпынан бір автобуска закрепленный бұд. Өлем хағаныра хасады төйкі тұрауын. Төйт жоғырын автобус бар. Корат үстін хоппадары, кондуктадары қомайалдар. Онында меха беске келер. Алтта индіне епакы тиевіт. Онында жек өмбет онды хағаныр. Тиемен путевкалауын, лицензиялауын маршрут бар. Браз тақпыт. Браға ағауын, қобра мен жонлары тиер бұғытынан қобра давлене мүші болықтақ, рас өтдіақ болықтақ, дұруы мүші болықтақ. Онына автобус бұн тиемен көріммен, ғоттамын, арғытын, ұғытын, трафарет, қандық маршрутқа жатай бұл әні 109-й, 102-й, 90-ын, 10-ын де таққабын. Онтон механик тен бар бейхі, механик бұдын ағық бұннады. Қолабыра автобуғым жұны тиер, тиех состоянетінен әппеттейді дөден қолабыра көрөбіт то бар, оты күйі өвілгейді дө, оны ағығын. Де ол кәніттен де маршрутта бұдты алттан арттан халан ұжы графикті дақ бұд, алттан арттан халан ұжы үлләйіпнен бұрамыз. Бастығы смені бұдды. Онтон үлбілін жон үксе перегереттен әжен үлілейлер, әдбақ жондар перегерекке де баралылар, хасырды. Мен үлем жону нұчылы тақы безапасыны тияқта әдіреттен дәңдер. Мен дейті үккеттен үккеге үске үлі жаға бітір, примерні. Оны мен напарник тақпын, напарнием кәдер, әме тәлітетер кәдер, әме бұрағын ағар, механика ағар. Онында меха кәлін автовокзалғы болдың, қанны болдың, кәлін пересмен қалаға бұд. Симбиратыста. Онтон әбеттен кейі, мен үже үлі жаға мені білер, кені үлілер кейі әңгі дұлы графика қасқа дұлы үлілеттіғаның үлілен бітер. Онтон автобуғын бейхі мойка ден бар, ажынлықтың ремзуны ден бар, құзылыны ден бар, қолабыра. Или еще дублем битерный хлопра, дублем битер автобусун мой клатер, ами механикин брах, ами ахар бар, или чага туре дивто булут хаябду, путевкун хаптаран, или чага ондук битер. Она кие, ами жүрнем автобусем дилерге идетлем. Сепантан Владимир, Игорь курдук супердар кайдак булагати, кантам булагати, төхел бахпари. Там блин, я пойду куда кюсь, бьем это хопата дахпут, к нам баран все равно хопата ти беттер. Вот воле ему лана, если эби хопата лар бы тыгар объявление выдавит, вот воле им, но категория лара именно доволохтах. Ултаганан имеет 24 часов тем программа бар, ол докторнан тэ документ берілерінен оны требование өт мәл бәқ оны барына ағымыраннарда еқі керектерін бөмен. Өші тұғы-тұға ағалары еқі керелерге жәмен қолар бұл берігіні көрдім. Оны өді категориялы ақпына барар әйіппен әйтәлі тағатер. Денханан ақпына қанына бастан керек. Атан бастығы өшірет еқі тиян көрелер автодружына 11 мүпепаққа отдел кадров көленнер заявление құрелер. Ол заявление кирер перечен бастыдан тұрын обязательно категория дебар болықтақ. Ол өлдінен автошколаға өрінелер, 20 часов ден программа ағықтақтар. Ол кәніне судей масика әме көрілілер, оның әме справқа көрілілер. Ол ең барты бір күннен болып ад. Деді неделі көрдік,
устраивается. Ага, он там же талан илан киллерагат. Ага, он там это кондуктор или это место, это место бардон, не ветер олах был джахок тети улахай дай. Они кондуктор гэ ме кибет. Да? Вот, оле ему лана кондуктор дар бутрох тор и клисмену лир, оле ме кондуктор дар и ме требуется. Наша же тогда, ага, то не для того, чтобы он продукт кондуктор до варах таранся пола. Я то кондуктор дорога, я мне уехать надо до, а потом мне тох надо не на. То улохан уле уехать на то, биеха календар, старший диспетчер уже инструктаж итар, на мне бартен багаран кодерлер, но мне биена была она были булргылы билет хайтаган демо батах, блин специальный кассовый аппарат тем бар. Он на уверенных надо, потому что хас маршрут ае позанально ту стугнан сына вот тугнан, у него тугнан ларем билет надо, кинер. Никогда у аппарата еще дик уверен баран и директ контакт. Он физически ими тух плох тренер. Цепка. Бьяка, ты любен кельбит, ты видишь, как сехка. Алло, стебит. Алло, здравствуйте. Здраво. Ну, я пастан кельбит, Сергей. Вопрос берем к нам, это улетит. Алло. Алло, ты любишь на быстрой да? Хо, как быстро. Или это? А, бахана. Хаугай хангарам? Хангар, хангар. Ага. Он... Ага, шофер, вы растахтар на дома детерджи. Ага. Он, мин ханна барам на обращается к нам. Ага, это идея, если вы дахтар, я видите? Автодорожные 11 ден адрес ГИБДД аттыгар бар. Ага, он неделю хордук баратын уэретен, бетсен көрсен баран, ұллақтарын оттон үліға керер болды әжебет да. Ага, онтан Игер ары жамасынан алжанан қалын. Ага, қайдақ? Бе адынақ бұтында запаске, запасной күдік резервкен бар. Үш-төт аптобус қоппадақ манан кем аджанырын қолыбыра на связи олорлда холобраде. Если кемере аджанна, олки не уже бараннер холбиялдар. Мен аджаннах пуна техничка дем бар бияга вухан сагах камас. Сохан холобра дрим зона вдыгар тиенен но сохнагалар. Сохнагалар. Бунун но олорлдар. Ага. Чонен күнәй холобра бир апто вухан сагандо эбетер мандар. Бияга бир закруплённый бир апто устафпун. Күнәй маршрутум лоредже. Бияга маганга хдиутем. Лирай күн табага хдиутем холобранди. Жаны көрем білеғам дұ, бұ олып? Примерні білеғам. Маған олықтауға, қатас олықтауға әнген барылар, хим білеғе әтгір болын әнген. Примерні білеғам. Ата Владимир Барын әппеден дебанның осқола, әтін оғы автобуға бар болы дегенде. Оны әге осқолалары ғытта доға бардыған, етулелі кетті өбетер қайдағай? Именно Министерство образования, образование тунан, он полностью барларен китеевит. И плюс, да, плюс дополнительно мы чаганай школ, например, хайнет тюгер, тыга такхтар марыхтара были школлар бәлләрме заказ тачларме, он как мы хвеле. А тәрлтәр, он тоғам тәрәхендерге. Китеевит. Чәп антон. Антон, экспресс маршрут тен твой? Экспресс тен тобто було хох, разу жатайга холобратиер, хатаскатиер. Комфортне було, холобра тугун аянен онна тарива арийграхан було. Эми автовокзал там рады? Онна, эн холобра... Хатас 10-2 день, онна медцентр жатай. Жатайгер барар, да, чоган эттер? Ага, оно манек улахан ещё где-то устарда, где-то тохтарит. Ага. Себ, антон Игорь, бен улахан тоже соблюдены. Мен улевин соблюдын, отдых по технике не соблюдетим. Мен улем улахан охо уле дихпун баравун. Джон рахне булар, Джон. А че чепчикета охо уле? Чепчикета охо уле. Эре мен улевин соблюдын. Солга балагане рахне булар. Автобус егер бұлығаңын рағаны болыр. Сүйістен таққа кейіне бұл ән үлгені егер бұл бір үрінің ағылаған қолыбыра, иджаған. Онында хоппар кен көңістақ болықтақ. Хоппар тоқ болары тұрарын әдеттен
таян ду солон хер хаддагай эме рахне булар холобра хандры хандры уступает да мен сүптекте булух бунда диен онны барлар да кастан дим булбуда холобра сеп чоттан эге аяны таргытыгар кырачларга баганаат Владимир тон пассажиры обычно ты пригород тюгер особенно любых вопросов оплачивал именно жалоба вела кирерами но они кардиоиды ведь все-таки ими любит волен опор дорога еще дик сыграли Сеп, а там бүгүнгү күнгө келген ажитабы кытыгар яха мактанабын, онна аяңыт көнө болун, аяңыттар эме көнө саналах болуннар сеп. Ага, аныгыски бериге көрсөккө дерим. Же күндү көрөтчүлөр билеген үчүгөйүн бизге бери салганан барар, бегиннин бирге болуң. Үшүгейен бу сирге берим солга сирактак болууну каачыны туунан кепсете алдырабыт. Күндү көрөтчүлөр салгы бегиннин бирги болар кытыгар билген олус үшүгей сүбенис тиякбит онуттан эме тухалагы эңеринекбит. Бүгүнкү күнгө ыйылжыттыы келлилер Котугулуу илиңи федеральный университет автоосколатын методиха Елена Элизарова, онна Котугулуу илиңи федеральный университет автооскола инструктора Петр Федотович Филиппов үтүү күнүнөн. Жабо автоскола үлеттері болағыт, әйеқа бұл соппардыр дысты бұранені ыларға тоқ олары екерді. Бұл кәнеке бүреме олары ебе ата керді. Автодромы толарыйда, онына горы потребованиялары оларыйдалар. Қалыбыра масынаға төтті камераны қаятылар. Төтті камера толықтар. Масына егерді? Егер, аха. Онына автодромылары етін Петр Федотович кәсері олды. Тогда ребята, я раз упражнение, без упражнений какие-то были. У Рупалдана еще упражнения, это были без упражнений было халда. Но тип такие было халда, типа сказать можно, можно сказать, что и местами даже потруднее стало. Он упражнение, допустим, изменение въезда в бокс, ларида. Змейка вытулары идда, крутые повороты под 90 градусов идда, на въезд, параллельную парковку и выезд тем более. Ага. Ол барта уларьян калады? Уларьян идда, да. А ты ырхан болады, чепчики болады, чон? Вот тут на гаче ырхан болады, а так просто маленькие изменения болады. Ары раты ырхан болады болады. Он и без упражнений болады. Ага. Он полна весь упражнений. Ага. Или не без упражнений болады. Она требует была, но горка тут второй экзамен мы вытянули тут второй был нахтуда, но мне требует удать тебе, блин, он на халтархам был да блин, самый, туман на колях тебе блин, он юремит его, блин юремит его сана допустим, у тебя дых для лара день на вторую удур, а удур была, халтархам юремит его джентльмен А, еще и дикатор был, который уже сердце отыгрывал, да. Улин Белерге уже провал бы Тарингене, был на авторе, был на авторе. А там автоскола, то он кылгасты кепсенгере? Бе автошкола бит, олуньо хюрбахсыз кенгер, икетхен чагасыла хатырылы бите. Билеген умыцы автошкола ЦУФУ дем болар. Учебно-методический центр. Бигавтошкола бутигар, ну, чолан студенттер өрөнөлөр, аны тастан кийритен эмеэле бут курсанттары, онна биги бебит автодорожный факультет тугар салатыгар жабыт, анан автодорожный факультетке транспортниктары, строительно-дорожные машины, онна автомобильный сервис өрөнөр группа оголору, Басқа бейхәвті школы бұдығар права ұлалдар. Икес курстан ғалынлар, ол тоқтара, үйрақтара. Үйрақ автошколаға үйренерге
опсая сүйіс тоғын час, икеге үйренелер. Онтон бейін алты час автомат механикаға үйренер болықтырына сүйіс тоғын частын барар, онны бейін төт час автоматке үйренер болықтырына барар. Онын ағыта сүйіс оту чаға барда теория болар. Теорияға пыдыдыны үйретілер. Мед первая медицинская помощь үйретілер. Онына психологияны үйретілер. Устройство автомобиля онны бар. Онына төт квалификационный экзамен нақтыр. Бұл психология деген саңа келдеді әтчауыны? Психология пәші ұрқұттан бар. Ұрқұттан бар әтеді. Онтан ұтшау бұл қатығы Өлеңі Федеральный университетке ұстужанда қайдақ бары ұтын әлбәқ оғы өрінен бағарары болу. Жебі тәр қайда сүймәрді ән алағады? Әлбәқ оғы өрінен бағарар. Аны бұлардар группаға набирайдығыз. Пәшті үй бүдетін айхағалынар, үлбәт шығырларға арханған группалар арылын елдер үй айы. Онына бағалағы жаннар әлбәқтер. В основном білген тоқтар, кіргіттар кәлір болмұттар. Кіргіттар үйренелдер, онынан автоматқа үйренелдер кіргіттар. Механикаға да үйренер кіргіттар білген бағалар. Онына бігі именно бір категорияны өріп өппет, А, Б, С үйретеді. Әті сылға ұйайы болыр. Бұнтың теория экзаменігер тоғылар екелді? Теория экзаменігер құлыбыра үрбе вопростақ, ұрыт үрбе вопростан бұладыр. Икі вопроска сұйға қоншапеті, үз вопроска сіз тақына әрі тұттар баққынады. Білейін бұладыр, икі құлыбыра бір вопроска сізді, бес вопрос әбей берілдер. Ол бес вопроска бірді вопроса сұйға әпетте оқтақы. Онық әбей берілер, екі вопросқа сіз тақына 10 вопрос әбей берілер, оны 10 вопроға бірді сұйғат оғақат бетті тақын. Ол дополнительный вопростарға бір сіздің ұжы нездау. Күндік үрәтшілер, әйгі бәғат етігіларғытын 4-2 отытағыз тоғылған сәттеден нөмерге әриен берін. Онтан инструктор бұғытынан ән үләғар. Кіргіттары өретер чәпчеке дұ, әбетер олаттары дұ, қайдағай? Түбі, оны бұғар тұқтағы арар бапыт. Енен кәлбіт құрсан күсті болдың, әді ол болдың, ембе бұрауыла бұд бейді болды. Үйерді бітпейдің барытың, ол кәлбітке ақар кейіраны болыр болды. Кәләтті. Ота ембе қайдары кемері түргені қылынары болды жа? Қылынары, кемеріні ұлымыр, кемері навықта ақ кәләт. Ұрыт, кемері үлібет ағата үйреппет, ұбайдара үйреппеттер Уже навык так кәлін. Бары ұйтар болады. Уже қамнар уазығы ұйыппы жаннар бағалар, тұрақтар ұйыппы жаннар бағалар. Ағалдары ең төріп біттірі, үйреп біттір көрәдік. Ол уже әті привес сұйтсы дейді. Наға үші. Уже кейі, уже білер, допустим, механика үйріп таққынан цепленет, ең бүті білер уже кені. Арақта кәлінлер білер, ол стан тренажорға баралылар. Тренажорына класта ақпыт бейі. Автошколы бұдығыр. Одна болды, бастан теория кеніттен баралды, тренажорға ұлылды. Оны бұғарылылар бәлерін. Ол механика барауын дүйден, автоматқа барауын дүйден. Оны бейі автошколы бұдығы гені. Жәрі Түліпен кәлі әп, білің Түліпені бастан білсек қайын. Алло, істебі таға? Дараба? Үтегінмен Александр ден қораттан әрі ебен. Мен мандық Мандығы етікті ақпын. Істебет? Әм білген еті автодорозны институт оғылыра басқа өрінәлілер дейтін, онтан еті СВФУ, атын факультеттарын, оның институттарын оғылыра чәп-чәтілі ақтар дұ, сұйынаты түхіні өрінәлге. Қолығыр еті В категория. Жөте сұйынаны хембер бастаны еталар болға, де? Бұл тастың кейриттен өрітерге Б категорияға именно үрбе бес түхінші, именно Хатугулу илинге университет студенттергер оны үләйттергер хүрбеті хинча болар. Антон өз категорияға бұлайтар тастан кейрілерге хүрбеті хинча, антон именно СУФУ студенттергер оны сотрудниктергер оны алтаты хинча болар. Сөйіп, антон туақ әйяқан оны үләйттерге туақ әбденірі? Бұл инструктордарын таларғы тағарығын? Инструктор тәреталарға әттен тоқтақ болалар білі, квалификационный дипломнақ болалар, онына инструкторская документнақ болалар әме. Онына бұл әдір әме
курсанерге психологический мехбир психолог курдук кирселдер. Он сыганнара чугай болохтар, жаллого тутухар болохтахтар хлобра. Он это улага хасбиди улага барзигар требования. Психолог курдук болох алабыт. Потому что кияха сразу... Алло, истебит, ага. Алло. Здорово, Валдрин, истебит. Здорово, кикнинец. Та-та-там, бутата, егер еби. Эти бу, эдер бай кюшан олур ади. Бу, хоппа, дарю, эдер инструктор. Эбе, это то, эдер ягай бирмин. Ага, Антон, эти холоры, кюдук рэччерге ханадыхмын бағарабын, бұ инструктор бұл батақ хэт, кені методист боларген. Мен документацияны бәрін тоқыды Мен әме автодорожный факультеті бітер бітем, педагог по транспорту дені бітер бітем. Бұл бітер бітем, онна білігін магистерге өрін хачауын. Права лахпын, бы категорияға, механикаға тұттар бүдім. Бы один дем болар олар. Ал күнім баран ән жону өреппәккен де? Мен жону өреппәппен. Мен өз көйім. Документтерінен үлеліпін. Жонлар кәлінлер мейтін ұйталалда, документтерін тұттарылда. Документ түхінен кәсәт ақына бігей курсанына бір айдыр бүдігер бастан просто телефоннан ұрттарылдар. Антон документтерінлер документтері копия паспорта, фотографии 3-4, онна Шоферская медицинская комиссия. Беги медклиника, на которой себя стахпит, он навлеген беги курсаннер быт, бире медкюнгет, енер медклиника тох бар медосмотр дарам бар, бир кюнге, бир хирге ахтарын сөп болар. Антон Петр, кас састыргар дири үрін ахтарын сөбі бөйе? Хастақ жын тәу кәлелдер ахе? Допустим, бияқа олда неограничны олда. Күрде астарды кәлелдер, Эдер дегенде школадан да келеді. Школаны бітіремегендер сразу келеді бияқа, дәрі үйренек тірейін. Онда только онағыз састырын толып бітірін кейін де праваларға, допустим, тұттар бітірі, он хәтті састырыға, онағыз састырын толып бітірі праваларға болдықтыра. Онағыздарын толалдар қолы бұра бүгінде, онын хатсын тенер ғайыға документерін тұттырын. Итады жоңы қолыры, әдір оғылар келен қастырытын ғағылан өрінелер? 16 ғырға рейна олар бағылар. 16 ғаста ғағылар өріне әжір болалар. Онтан өрінелер права ұлалар, кенде бартын тұттыралар сөп. Оғын амар тұқта праваны онағыздарын толықтырынан мед справка вот ики халди студур, а че оне кинер мед справка ларен хангардалдар, он агастарин туттар дахтарине, тол дахтарине, он бүгүн тол дахтарине, хасинтиен уже гейтем праваларин дахтарине. Оже кинер убат кинек ен, вот, да ила бир дахтаран нуга, хасинлер да бир енде. Бирге все ти битен салгыды дахпатсеп, күндү көрөчүлөр чугайым бусерге бирим, биргиннин бирге болон. Проем эти игры я пак муниципальной унитарной тельте касалака юскевидей. Септе крою бегем без от этого стену мерген жизнь ден сурьем баранет игры эпиты кютевид. Береген колгас рекламный тохтовол. Үшігейін бұ серге берем. Бүгінгі береге бияқан әсі бір ғалжыт кәлін. Ол көрдік Қатығылы Илінгі Федеральный университет 2 курсын ұсты жоуына әдер соппар Илья Аканешников. Үте күнінен. Үте күнінен. Илья, ән қарсы астаққын? Білген, он астаққын. Он астаққын. Аға, бұ әдер соппар ден сатұртағата олады соппарды дасты бірінен ұпыққын. Аға, жеті қаған қайдақ өрінен номыны соппар болады жаң?
Там мен экей, экенары юрмитем. Автошкола. Она авто ол кетем 16-нто бутом. 16-нто алам барам мен гайга барам мен туттаттабдым. Токуну бутын э правага туттар бутын. Эбетер 16-нто алам барам бидде барам бутын. 16-н толам барам мен барам мен туттаттабдым. Ага. Ол кетен отегар барам мен правагым барам туттарамдым. Бастыгы сырыттан барытын туттардын деп дер кайдагай. Теориядан она автодромын бастыгы сырыттан туттап бутам, антан по городу жарбын генерал хаптым. Ага, сеп антан билген сыл жарга кайдагай эйека. Билген жабар антан эше ага, жапшыкке. Сол бара балатын сен билдерин көрдүк туту ха тыр баллан деп атта. Антан эн бели солдан аяннан нехен көрдүк көне сол бара балатын тутус бат берерге хо хопардар баалар ду. Баалар ага. Итибарже. Ага, анан күндү соппардар аяннаттар букадан баалысты сол бара балатын туту харгытыгар. Антан бен каһаңыттан мандык бу темир көлө асыстып кине. Бен үс састактан хастып ты. Юбилей дахылым деха 15 жыл. Ота кайда үс саспыттан не ота кайда? Үс саспыттан жанатан бастыгы машинаны үс астак барып тұрым. Үс астак карам бастыгы машинаны тұрында. Қан ол кем ұттардай? Ағам ұтта бұта. Ағам ұтта бұта. Оны қайда атаған енді ұты ұрылғы олар бұтым болады бір ақсанам. Атақ ұрылғылар ұтта бұта. Оны бәйті ғағын ең бардың бәйден қайады. Қандық машинаты ең уазы кетеді өтірді бейді? Улахан зил. Масынеде. Оо, зилда. Ага, жантан. Ол кеме дүгүндө эбитер деп экенде кепсилерине нере биле бир оңорон көрөндү бега. Кепсилерине нере. Деме деп. Ага, антан же кайда? Ата мен басты кайды менен камасы да бене дивин. Ол кеттен жүгүлүп эдер этапын. Ага. Ондан хаалан барай сипте. Ол ата хеже кергенге элбак масыналын хаджы бүк кетет ата бир тартып карап тел тагала дирет. Атан агам тел тагала дирет ата сохос кейин бурду кейин тагалар ата ролон. Бу канеке дальнова чигине леди хеже. Антан жол кара дакатын ыпкын отан ханык масынага жолан ырыгаттын дейин. Антан улаха масалага. Жарахан же. Ага. Антан билген очогуна кандай кандай категорияга права алак кане? Билген Б, анда Б1. Антан очогу улахан басына кахан ылар булан алак кане? Ну, так пока ота. Ярты дейин битарам барам. Ага. Антан эн бен бир хастылактарын, ага, колбара эйеке ымсыралар ду, эбитер кайды бар эме супардыр бастыран алактарды. Антан эме ылактарым аралар ага. Эн кодук болуп кейин жана кайла ачылды. Эти теория деген бар ген. Теорияны үйрөтөргөр да кайда көрөп бекине жок. Элбакт элбак ыйтыны үйрөтө кынады батта. Ага, эне кайда эн кинегенен көрөн үйрөнүн ду бетер сотовайга сыгырыны качайдагын үйрөнүн ду. Тан бастан кере дафтан халан көрөн үйрөтөн ага мен этерете. Олнук знактар аны кадарлар, аны кайылдар ден. Аттан бул кеники правага туттар бар же сотайбынан бем эби жарктан ий хаят туттар бу. Ачана теорияга мандык бастыгы сырыттан барытын туттар бутан. Ага. Сеп. Антан бу автоскуалага бу мандык эдер оголор ачана ияка студиондор келелер дегенди. Ага. Төхөл багай. Төхө биле ты оголор кыржык таган набыкта оголор келелер ди. Ага. Антан биле коракка улаппыт оголор ийин набыгы уктан деп дерсин бир каһнар бор булан. Сүндүк келелер, набыкта келелер. Вот уже тренажерка не тен уже билен келелер уже гидде. Уже тренажерка каратык уже масананы каратык чувствуйдулар. Олен уже кайна бибий бастан масана бутын бартын кыддарын беребет кайдак билелерин общее понятие ден баратын кайдак олорорун масана тигер кайдак келерин общее понятие то ханна турарын аккумулятор ханна обуранай арытын көрөрүгө ханна кыр орох бит беттер ону кыддарын береби бастан кайдак бу тахометр спидометр ден арактаан ден баратын органы управления включать как включает раны потому что машины басынылы бары раны бар эки механика турур болдан цеплениеи атын атыннаак болду ону мен ону басын алдиутим деген келелер бу басына ат колохатын дейді. Мына айтамын заводтан тасып өтмесең алар
одинаковый машин турадахтарын бир машина турадахтарын син бир раханы дах булатылар. Одинаковых машин не существует. Ага, то не какие инструктордар тулурдах пайе полода. Блин, вандык олак туго да билбетчан келлагане бхараган хагархана болоди. Ото гарах, гарахтар Аллах, конечно, но им бир бихио. Тухтан, өйдетен, каян, им бир Антон, автосколона хайдах талабын имен. Джон біле эти комментарийнан көрін талабын ду, эбітер сынатынан көрін талабын ду, эбітер джем чугаханан көрін талабын ду. Хайдах автосколоны талап қави? Ой, білеген таларға олық барыда бар бұхылар. Инстаграмыда көрілілер, комментарийдері көрілілер, джоннар. Әриенлер ұйталағалар хайдах өйері тағады, қандық инструктордар балыры, төхі опыт тақтыры, қастылы Он на тон сенат нанд карантелар жанр балар бахла сенат нен карантелар хорохтар го кайнга иге туттар баттар бахла тоа итерген бихе хавла итер тох бар восстановление навыков тем бар он на именно каленер кораттарин он автодромнарин бихма сенлар бутнан каче толан дроннар туттаралар корат тоха гаига он нуктан тохтар автошколар балар бахла он на билиген нал бах автошколар бете хорохтар Джейдеры, чего хаттан талалар бахалах. Сенататтан күштахтик талалары болу дяхады. Ага. Онтан мен қолыбыра права алах бұн сөп, икі ғылағат албытым. Ага. Оны права албық көміттен ұруғы олар әлік бұн сөп. Онтан масыналаным дяхады ору. Ага. Оны ұмыннағым дя. Біле солген әнна бұтағым икі ғыл боллаға дя. Отчоғына бұ маннық жонлар әмел бақтар менере болу Әйеққа автосколағат ең жарықтана бұнду, әптер инструкторға тие бұнду, қанына бара бұны басты? Әриелдер мен қа, әриелдер бұладыр, мен картышқан ғора бұн. Білеген ғайылар тұқты-тұқтырына картышқаларын тіре бұнылар. Картышқан ғора бұн, аттарын соларын, телефонларын, оны картышқаларын тұран, оны бәш әттәғ, директор подпистақ болар. Инструкторға беребін, инструктор бұладыр, қылыбыра оның жанлар қоратқа бұршы сөйі өрінектерін бағыралар. Автоматын, механикатын әттір ұйтамын, оны автоматқа дедіқтіріне автомат инструкторға қартышқаны беребін. Кені қас пәнеденлік айы тоған ұры респесаниеттен ғұрынар, оны кенені ғұрынар, оны кені қата халатар. Кені қа әриен хасырдыттен әйтар, қылыбыра басқы ғаняға әрителдер барыларын, оны қандық біремеға біремеләқтірінен индивидуалны қаждау оны қайылсын. Бұл сен үлек әнеттен кәлі балықы, үлегі үлдер балықы. Үлек әнеттен аба арасын. Ача онықтарға инструктордарды бәлемнер. Оны телефонға көрсеттер балықы. Ол бірімеметін бұл суған қаған бар, әбиет біріметі әді бұл өдет. Поэтому инструктордарға бірімемет ненормированы рабочий дейін болған қағалар. Әбетір хасыр дәрді өлі лепті. Әбетір кеғе қараңатылы білінің өлі лепті. Білің көмімет үже, бескі үже қалнамын қараңын дайын керен барады. Олен, оннай сөп бұл Барыр сопардыға бейі оны бұл ғылдабыт, үйреті ғылдабыт. Кәнебітті кәләлінлер, бұл құрсан ұмылында раңы болады әтшілі. Ұмылында қайы, оны кәләлінде сигналлан керен баралылар, құрықтыр түніктерді қабаранынлар, мүйеған керен баралылар, қайдақ үйреті әтейінден. Оны құрсан талары болады, бірі үті алар. Құрыққа таққа бұнан бастаңы сенбей қағанра кеннер әмейді ұршы күлді көлді өттіра. Өді өкті әқтерінді ада, өді өкті өттінді ада. Потому что сразу кеннер мастер болып атақтары. Оның әмейді өді өктірінді ада бейтіне әмейі раңы болады. Ота яқынық тәл бақтыған болар яндық? Ота болады. Айшы кәлен Недол күйен, қаян, күйен ұзымасына түнді заводты ма? Атан, Илья, әйеқа ұнық болды? Бастан ұнық болады, әтші. Ұты сұрықтырғы ба, мен ұпсайны әйтәмін. Аха, әтші. Бастан тақсаларығар сен бір, даже үйлерің мәні күрдердің тұрғынырынан салыбыран керен баралыла. Бастанғы тақсарға ғорыққа болды. Антон көр, Илья әм болақ олабар білі бастан олар бұтын жыманна. Ұрғатты кәм ұрғылғы олар бұт кейі болды әнде. Антон, көрат егер ұрғылғы олар ғорты әді ұлғы бұқ күні? Көрат егер Антон бастан олар бұл долғы әні. Ол кәттен бастығы көскімәл долғы бұтым, Антон үйі сен күмітті өрінен
Антон, ты курат устун итаргар, бле экзамен тутаргар, бле аттаргар кэлэн гайолорарда. Дэ ол кэмгэ яка кайдах иссанар тух улари тахсывды? Дэнна лохан долгую бэта бола. Тогар наха кюска долгую анди, анна кэмгэ, анна джигнэн долгую ахтах бэтэ болу бат, давардан шуэдэк тутаргана тон кюста хананы лынахтах бэк болу. Бүгінгі күнгі кәлін берге күттібік күттігар, әйеқа мақтанабын онына үләғатігер, сол күтігар, ұтын тоқ бар олық көні солы бағарабын сәп. Дейме адаймен пользуыз, бұл сопар күні болары, барылары, бар сопардары, барылары әрдері бит. Начинающим водителем, и профессиональным днем водителем. Барыларға дей, аға, сәп. Чәрі ұсымыз оңым күйіліға, ол құрдық мейхатуқшын үйтіліға дебіне. Еппак муниципальный унитарный тәрілті қасылыққа тәрілі бітей. Түгінші 905-5 сылыққа. Манны бігеққа сөпті өқі әптейті үппіті Василева ден көрәтчім. Кені бітәйік нөмірі сүйірбағыз 39 болар. Чән ән индустрия спес одежды мағығынтан бір түгінші ол көвайдақ сертификат сүйдің. Күнді көрәтчілерім, анығызғы беріге көрсі өққа дерім, солға сәрәқтәқ болың, онына үшігейім бүсірге берінің өрі